Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. De 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril. Años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. En la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años. Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de 18 años, extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón.
Sereno Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Sereno Delgado López, de